Yén upacara panyangkah pabersihan, inggih upakara sané katur, inggih punika. Sareng sami, duaning pralinggan Ida Betara sampun jaga napak iriki ring ajeng Pamundak Agung, Ida Betara rauh saking Taman Pasucian. Duaning kadi asapunika, mangda trepti pamargin Ida Betara katuran pajanjang iriki ring ajeng. Tunas titiang Ida Dané sareng sami mangda malinggih. Asapunika taler, duaning akuéh malih jebos jaga ngranjing iriki ring uratian Ida Dané sareng sami, ngiring lantaran reja bakti ring titiang mayah-ayah, ngiring Ida Betara katuran rauh saking Taman Pasucian, malih jebos Ida Betara iriki ring ajeng, jaga katuran salinan upacara panyanggra iriki ring Pamundak Agung. Ledang sareng sami ngiring astiti bakti, ulengang bakti sareng sami, malinggih sareng sami. Inggih ring ilen loloték pangawin ngiring mapupul. Duaning malih jebos sri sampun puput ilen upacara, jaga ilen mapurna daksina kamargiang asapunika. Inggih, becik dumun genah. Betara sampun napak iriki ring ajeng. Inggih, tunas titiang uratian Ida Dané, para pangubakti sareng sami, menawi semeton wénten ngadeg irika ring Luhur Natar Agung, ngiring ngrereh genah utawi malinggih Ida Dané sareng sami. Asapunika taler ring para pangubakti pangayah sané ten wénten namung punika, ngiring taler dumun malangaran, mangda prasida sami pralinggan Ida Betara napak iriki ring ajeng, duaning malih jebos sampun sami pada ngadeg, duaning makada dudoning ilen upacara, jaga katur ring Ida Betara sarauh Ida Betara ring Taman Pasucian. Inggih, sané mangkin atur pakéling titiang pamekas ring ayah-ayah linggih dané jero mangku sinareng sami. Ri sampun malih jebos, linggih pralinggan Ida Betara sami sampun ngadeg iriki ring ajeng, sarauh Ida Betara ring Taman Pasucian. Dudonan titiang ilen pamargi upacara sané katur, rauhin taler upakara sané katur. Pinih riin, iring titiang linggih dané jero mangku, jaga mapakélingan inggihan ilen upacara panyangkah pabersihan, inggihan upakara sané katur, inggih punika pabiuh kaonan, lemigi aya, pamaresita, rauhin pangulapan pangambilan ika ilen upacara panyangkah sané iring titiang pakéling dané jero mangku pinih ajeng. Jadi sampun puput iring titiang mapakéling inggihan ilen upacara panyangkah pabersihan punika, nglantur inggihan wangsu pada ring saja ilen pabersihan punika kamargiang ring petapakan-petapakan Ida Betara sinareng sami. Asapunika taler sampun puput inggihan pamargi ilen upacara panyangkah rauhin pakuluhnyané sampun pamargi. Nglantur ayah-ayah linggih dané jero mangku, jaga iring titiang mapakélingan inggihan ilen upacara ayabang ring Ida Betara katur iriki ring ajeng sarauh Ida Betara ring Taman Pasucian. Inggihan upakara sané majéjér ring ajeng dané jero mangku ring lak punika, inggih punika lantaran upacara ring Ida Betara sami sarauh Ida Betara majanjang iriki. Nah, malih jebos sampun puput ilen upacara tebasan sa ilen jani tetebus napi luir punika mamargi, wau ring titiang linggih dané jero mangku, jaga mapakélingan upacara ayaban sané munggah ring Pamundak Agung. Inggihan upakara jani sané munggah, kadulurin antuk taman gembal bebangkit. Antuk ayaban padateng linggih, maulu antuk seruan suci, saha tebasan laga pancoran. Nah, nika iléng upacara sané munggah ring Pakuda Agung. Nah, ring sor punika kadulurin antuk pagelar sanga. Nah, risampun sané puput malih jebos iléng upacara ayaban sané katur ring Pakuda Agung, nglantur risampun puput sapailéng upacara, tebasan sané mamargi ring ajeng, pinih ungkur Ida Betara makadi linggih Ida sesuunan iriki ring luhur pucak Padang Dawa, Paperi Agung, rauhin linggih Ida ring Griya Taman Sari, Ida jaga katuran nyangkepang sailéng upacara, inggihan ring Pakuda Agung, inggih punika Ida katuran mapurwa daksina. Nah, tiosan ring linggih purulinggan Ida Betara punika, gumanti ngadeg iriki ring ajeng, sinarengan linggih Dané Jero Mangku, jaga iring ngayaban inggihan upacara pamurwa daksina punika. Inggih, wantah sapunika dados uning iléng upacara pamargi, nawi pahan sané katur. Sané mangkin menawi sampun jangkep iléng upacara punika pamargi, gumanti ring titiang linggih Dané Jero Mangku, jaga mapidabdab, mapakéling upacara sané sampun odah titiang sané wau punika. Inggih, suksma. Oh, sing dadi sirah, sing dadi nang, apa yang kena? Ya, ada, ya, ada. Atur pakéling titiang ring panjak Ida Betara sané wénten ring jaba Penataran Agung. Duaning pralinggan Ida Betara kari akéh ring ungkur. Titiang nunas mangda malalaran jebos saking drika, duaning malih bos-bos drika genah Ida pralinggan Ida Betara jagi majangjangan. Malih titiang matur katur ring panjak Ida Betara sané wénten riki ring jaba Penataran Agung, satiosan ring sané nyongsong pralinggan Ida Betara. Lédang ngelah genah sané tiosan dumun. Duaning kari akéh pralinggan Ida Betara sané jagi ngranjing ring jaba Penataran Agung puniki. Jagi majangjang riki. Inggih, suksma. Setengah jam aman cerita, ya, ya. Malih tunas titiang ring panjak Ida Betara sané wénten ring jaba Penataran Agung, satiosan ring sané nyongsong pralinggan Ida Betara. Lédang genah sané tiosan dumun. Titiang nunas ring angga pecalang sareng sami lédangan sarengin udonan gumanti becik sareng sami. Inggih, suksma. Atur pakéling titiang katur ring soang-soang prajuru tapakan Ida Betara. Sané malinggih ring utama mandala, lédangan ngrereh genah ring sisi kauh. Lédang ngrereh genah pralinggan Ida Betara ring sisi kauh. Gumanti malih bos-bos antar pamargi ka utama mandala. Sané polih genah ring Puseh Agung, lédang ngrereh genah ring sisi kangin. Asapunika taler sané polih genah ring Penataran Agung, mangda ledang regenah ring ajeng Penataran Agung malih bos-bos. Ayo nggih. Suksma. Niki panjak Ida Betara, setiap hari mundut rika ledang regenah ring bedauh riki, wénten galah bedauh. Riki duaning kotak malih bos-bos riki. Ledang ka malarapan bedauh. Atur pakéling titiang ring panjak Ida Betara sané wénten ring pamedal puniki ring paduur. Duaning pralinggan Ida Betara majangjang riki ring sor, ledang malisin saking rika. Sampunang rika. Ledang riri genah ring sisi kauh. Rika malih ring pamedal sané bedauh, sampun malinggih rika. Ika sareng sami sané wénten ring cécégan ring pamedalan nika. Sampun rika duaning riki pralinggan Ida Betara niki ring sor. Magingsir sareng sami sané wénten ring paduur nika. Udah apa ini? Iya. Oh, anu jadi duur. Atur pakéling titiang katur ring sopir truk sané markir kendaraan drué ring ajang tapak ring margi Kebiji. Titiang nunas mangda ledang ja kagingsiran jebos saking irika. Malih titiang matur katur ring sopir truk sané markir truk drué irika ring Baler Pelinggih. Titiang nunas mangda kagésér kendaraan drué jebos, duaning wénten pralinggan Ida Betara sané lunga ka Beji. Inggih, suksma. Atur pakéling titiang katur ring prajuru pralinggan Ida Betara. mangda puniki. Jurusan mriki sané tan polih ayah-ayah. Jurusan mriki.